djabièrnè último nos tabata tin Hauha Queen Election. Esaki ta promé biaha ku hospital kompleto ta organisá un elekshon di reina. Ántes tabata tin di diferente departamento. E aña aki hospital a lanta Hospital Carnival Group, cual ta bay join Carnaval 70 y den cuadro esey tabata tin diferente actividad ya a tuma luga. Por ehempel e Prins cu Pancho y djabièrnè tabata tin nos eleccion di reina. Tabata tin en total seis participante, mi tin cu bisa cu nan tur a haci nan best. Tur a baila, tur a enjoy o a creatividad di diferente departamento, tur a uni hinca algo bunita den otro, esey ta algo claramente di aplaudi. Durante dia of den caso di hospital binticuater shete nan ta of nurse of nan ta traha den departamento di HR y mucho mas y e anochi aki tur a sali y mustra un otro banda di nan mes. Tabata un anochi yena di sorpresa y claramente un ganador por tin. Nos ke bisa pabien na Darlene Laveis ku a representá Rekurso Humano. El a bai ku e premio di Reina di Hospital pa Karnaval 70. Tambe el a bai ku e premio di Best Show. Tambe Best Speech ta nos kolega Rolde Mayol di Atwee. El a representa e nursenan di Atwee. Tambe Juren Halabi ku a bai ku e premiashon di Best Dress i tambe First Runner Up. Un anochi asina no lo tabata posibel sin un tremendo team su tras. Un danki na e Hospital Carnival Group, e comision cu a para tras di eleccion di Reina y a trek esaki henter e temporada. E eleccion a cuminsa ocho or di anochi y el a caba na tempo manera cu nos a primi nos a premira. Pues di aplaudi. Un danki na e huradonan cu a bay di acuerdo pa sinta eynan y tabata tin e tarea dificil. Un danki tambe na Hunta di Directiva cu a confia den e team completo pa haci e anochi aki posibel. Tambe tur e sponsornan cu a kere den nos, di curason danki. Y por ultimo, ban wak kico nos reina di Hospital Carnaval 70 Darlene ta bay haci. Por ta e ta bay Entertainment Center y e ta pone nan tembla eynan tambe. Ban wak. No semper t'ey.